Christi zurück in Fallout 4. Wir haben eigentlich nix Weltbewegendes vor heute. Ja. Ich hab keine Ahnung. Ich hab e Idee. Wir werden jetzt den beliebtesten Superstar aus dem Jahr 2015 mitnehmen für e Zeitl. Sollt aa schnell gehen, der Preston is da relativ schnell, oder, ja, relativ schnell. Also mit dem Preston bist du eigentlich aa schnell durch. Und wir werden jetzt noch e bissel das Commonwealth erkunden. Sorry, dass ich jetzt momentan keine Story mach, aber es gibt so viel zu entdecken, da will ich das einfach. So, Preston, du alter Schlodrian. Warte mal kurz. 211. Warum sind wir schon wieder so schwer? Ah, deswegen. Ja. Egal. Und e paar Waffen haben wir aa mit. Oder willst du den Preston? Ui, nimm den Preston mit. Hi. Kann ich was für dich tun? Folge mir. Komm mit mir. Ich brauche deine Hilfe. Alles klar. Na ja gut, die Hilfe braucht ma nicht unbedingt vor allem, aber es is halt, ja, dass ma den nächsten Begleiter mal an der Backe picken haben, weißt du, wie das is, gell? Okay, ich weiß jetzt nicht, wie's heute is, Jahre später. Ich hab e Mod installiert. Wir werden das später zu passender Zeit alles ausprobieren. Und vielleicht gelingt es uns ja, dass wir das ins Let's Play mit einbauen können. Von wegen den Preston töten und noch e paar andere Sachen. Also nix gravierend Weltbewegendes, gell? Jetzt gehen wir mal auf die Karte. Wir werden jetzt da herreisen und einmal den Süden erkunden. Mal schauen, was kommt, mal schauen, was passiert. Ich weiß es nicht. Wir könnten, jetzt muss ich nochmal auf die Karten schauen. Da ist University Point, da ist der Hyde Park und da ist die Baustelle, wir werden einfach einmal in, achso, da ist der Flieger abgestürzt. Wir werden einfach einmal in diese Richtung marschieren. So, Christi Preston. Nein. Wir müssen e bissel Munition sparen von derer. Weil wenn wir für die Waffen Munition wollen, müssen wir nämlich ins, wie heißt's? Müssen wir nämlich nach Nuka-World reisen. Ja, da hätten wir wieder e bissel was. Kruzifix. Was denn? Was denn? Wir werden platt gemacht! Ja, das werdet ihr. Öffnet das Feuer! Sind sie? Bin froh, dass es vorbei ist. Ja, das glaub ich, der Preston. Wo ist denn der eine? Da ist er. Wo ist denn der Vogel jetzt hingerannt? Keine Ahnung. Machen wir uns auf den Weg. Nein, Preston, jetzt wird gelootet. Den können wir nicht mitnehmen, schade. Können wir da was mitnehmen? Ein Kochtopf. Ein Kochtopf. Vier Splittergranaten. Autsch! Na, war eh nix. Ich wollt nur so einmal tun. Ist da hinten net University Point? Was ist das da? Ja. Da ist University Point. Das war so geil als Siedlung. Mal schauen, wann's der PC vertragt, wir mal nach einer Mod suchen. Vielleicht können wir uns da Siedlung modden. Das war geil. Und ansonsten informiere ich mich mal über diese Nexus-Mods. Mal schauen. Ich war fest der Meinung, da laufen Dings umetum, Synths. Das Institut hat hier vor ein paar Jahren alle abgeschlachtet. Es war vorbei, bevor die Minutemen reagieren konnten. Ist da jemand anwesend? Danke, Preston, für die Info. Bewegung entdeckt. Seltsam. Siehst du sie? Ja, vor mir, Preston. Ja, ein schöner Rücken kann auch entzücken, gell? Möglicherweise tarnt sich ein Gegner. Wie interessant. Nö. Au! Au! Kruzifix, ich komm an den net zubi. Berechne effektivsten Angriff. Wir schaffen das. Natürlich schaffen wir das, Preston. Was hast du geglaubt? Na? Kritisch beschädigt. Ein Sieg für die Minutemen. Richtig, richtig. Die größte Herausforderung kommt auch für die Minutemen noch. Dafür werde ich schon sorgen. War das net da in University Point, wo der, ja, da, wie hat er geheißen, der Kellogg zu Besuch war? Ich glaub, das war da, gell? Ich glaube, ich hab hier drüben was. Ja, Preston, du hast immer irgendwo was und dann im Endeffekt hast nix. Das ist ja das bei dir. Autsch. Autsch, also wann's dir mal so verbirgt, dann weißt, dass du weh da hast. Dir sag ich's. Gut. Sensoren des Instituts ausgestattet. Ich werde sie finden. Du brauchst mich nur suchen, Junge. Wo ist er denn? Scanne. Ich bin bereit, wenn Sie wiederkommen. Ich würd grad sagen, der ist da in dem Gebäude. Der Kleine. Ich habe sie geortet. Klein, mein, dein Schwein. Bitteschön. Komm her, Burzi. Können wir da irgendwas mitnehmen? Die zwar, rechter Arm. Na super, das ist ja nur rechter Arm. Braucht man net. Metallrüstung, Helm, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Das packen wir uns ein. Was liegt da? Scheißdreck. Und falls du irgendwas rumpeln hörst im Hintergrund, das ist meine Waschmaschine. Ja. Okay. Dann trullern wir hier mal rauf, wo's nix gibt, außer eine Vase. Und ein bissel an Schrott. Eine Couch. Was? Also die ist gemoddet, okay. Gut. Ja, das ist so eine geile Siedlung. Mongrel Dogmeat. Ui, wir werden heut Cock in Dogmeat verspeisen. Na, sowas. Experte. Cool. Und wenn wir uns a... Na, wir werden das anders machen. Und wenn wir uns a mitnehmen werden, da werden wir aber lang unterwegs sein. In Paladin Danse. Ah. Mal schauen, ob sich's ausgeht. Ich weiß es noch nicht. Je nachdem, wie sich das alles ausgeht, wie ich mir das halt so vorstell. Alle NPCs werden wir sicher nicht mitnehmen. Wird's ja nicht ausgehen. Es sind bitte 15 an der Zahl, also da werden wir... Genau. Na holla die Waldfee. Ah, Vorkriegsgeld braucht man, genau. Was ist da drinnen? Wie schön. Hallo. Na gut. Was ist da herum? Das gefällt mir ganz und gar nicht. Aber mir. Terminal des Bürgermeisters. Ui, Protokolle der Stadtratssitzungen. Ich bin nicht gewillt, in Englisch zu lesen, sorry. Aha. Jetzt wirst du aber auch denken, da lädt er sich Mods runner, dann wandelt sich alles in Englisch um und dann ist das so eine faule Sackratte. Dann ist es eine faule Sackratte und dann will er nicht einmal lesen. Dass es sowas gibt. Hinein ins universelle Vergnügen. Sensor meldet feindliche Präsenz. Ach so. Ah, schau. Weg, Preston, du stehst im Weg, du Haubritzen. Überaktive Sensoren, mehr nicht. Was war das? War das ein Pfurz? Der pfurzende Synth. Ich bin narrisch. Aber wo ist der? Hallo. Hallo. Noch irgendwas was sagen? Lange können Sie nicht unentdeckt. Seltsam. Also diese Synths haben einen Unterhaltungswert. Eine Fehlfunktion meiner Sensoren. Ist da jemand anwesend? Ja, du brauchst nur suchen. brauchst nur suchen, mein Freund. Was wäre das? Platsch! Na gut, ich sage mal nichts dazu. Was is denn da oben? Na, da liegt a bissje was. Ausgezeichnet. Sehr gut. Willst spielen, Preston? Ich hätt an Dings da für di, an Teddybären. Dann kannst du an Bären aufbinden lassen. Okay, heut ruckelt mein Spiel wieder a bissje. Ich weiß net warum. So. Geschafft. Oh, ein Trinkglas, aber ansonsten is da aa nix. Wart mal. Is da a bissel. Die Tür ist von der anderen Seite festgekettet. Ah, dass sowas gibt, Mädel, das hätt ich mir jetzt net gedacht, wann ich's net gelesen und net noch von dir gehört hätt. Das wär's. Is da irgendwo a Terminal? Na. Der Effekt schaut geil aus. Da liegt was. Ah, da. Ein verbranntes Buch braucht ma net unbedingt. Verstellbarer Schraubenschlüssel. Leuchtender Mirelurk. Warte, da draußen ist was. Nein, Preston, ich warte nicht. Was für ein Gestank! Also ich hab noch nie in meim Lebtag a Begleiter-KI gesehen, die so allergisch auf Staub, Dreck und Gestank reagiert wie die Fallout 4 KI. Wollten uns die Entwickler damit etwas sagen? Was willst du damit? Genau da is Preston. Mehr wollte ich damit nicht erreichen. Und noch University Point werden wir Cool. die Sache angehen mit der Railroad. A Zeitl. Ja, ich will diese ballistische Faser. Und dafür müssen wir einige Missionen machen. Jetzt sauft er das Wasser schon wieder. Mädel. Da is nix. Da is aa nix. Kenne mer den benutzen? Nö. Sag amal. Geschafft. Das war's? Na, da muss ja mehr sein. Na servus.